Olen mul putkas. Ma olen putkas. Mees putkas. No, vaatame. Ihan. Kas sul seal oli või? Ei, peaks olema kõik olemas. Ma arvan ka, et oles midagi. See on Hiina mäng, Fred. Aga see ei paista väga hiinakas. Ainult see... Pea järgi on näha aru saada, et ma olen Hiina mees. No, jah, aga ma mõtlen nagu muidu graafiliselt ja... Nii, ta ei ole ju ainult, ta ei ole sugi Hiina põhiline, mis on muidu olati see juhu. Multikas ja suured silmad ja kõik need... Ja hentai, see on teine asi. Nii, nüüd peab otsima enda siis ja... Uut elupaika. Vaata, Fred, kui hea maja mul on. Esiteks majas peab olema kindlasti lipp. Ilma liputa maja ei ole mingi liputaja maja. Ühest katusest piisab. Miks raisata rohkem katus, kui... See, kui liikma sajab, siis seisad seal all lihtsalt. Jah, siin võid olla. Nii oota. Kui liikma sajab, siis sa magad seal kõrval, siis sa tuli puhtas kaadel. Ma olen asjad siia ära ja siis lähme vaatama... Mahumed kõik asjad võtti. Oota, küll nüüd saab hakkama. Auto ja ma võtta natuke ära. Aga mis sa Fred teed siis? Sobimelgu. Sobimelgu. See oleks lihtsalt see käis seal enam või? Ei ole pikalt käinud mul praegu. Ei tõi või? Ma tean, kuidas nüüd läbi teha, Mihkel ütles, aga ma ei teinud veel läbi. Ma ka see osama asja, ma pean mõtma, et 7 asja või 6 asja minna sinna ühte kohta. Aga ma ei taha veel minna sinna. Ma ei taha minna, ei ma tõenud. Päätsin poole, et selle, see oli mul easy variant, ma võtsin selle normal variantid. Kolisid ma baasid sellest, et kui peas kõige paremasse kohta, mis ma ütlesin märkida. Üks sisse pääs, üks sisse pääs. See on hea ju. Nii, oota siis minu noodekmiseks vähe. Ma pakun, et seda. Ei kaumulikult seda luonnollisesti. Näli, mis see on siin? Inventar. Praegu saame 50 noorit ja teeme 30 tükki juurde. Läheb seal palju. Mul läheb palju, jah. Lähme vist vaatame võrra õue. Ma olen siin selles mängus selle kõrgi nafta puurtorni jääks. Palju see toob naftat siis? Olen. Kas ta toob seda punast? Ja ma tean. Toob seda mingi, ta on ükskord tõimule, enam seda ta toob mingi 5-6 tükki. Paned kaks pentsu ja mingi õli peal veel. Ma mitte mõned asja. Ja siis ta annab sulle selle, aga sellest ühest punasest ka lihtsalt saad 10, aga lihtsalt pentsu. Et see on mingi, et asja paned, päris kiiret teed. Ma ka korra kolm tükki tegin, aga ma nagu vaatasin oma mingi 4 ja 5 tükki ja noh korra, aga ma siin mine ja perese kõrdi. Jumal, palju! Okei, jah. 4-5 mõtled, et ühe päevaga sa teed 10 tükki neid. Rohkem 10 seal juba. Kui sul kolm tükki veel, siis see on ikka mingi mitu sada liitrit ja kõrdi kütus. Jah, no peab testima seda. Veel uuesti. Mis see nüüd on? Power makes you be modified. Mis asja ma ei saanud aru? Näe, seal on mingid tegelased. Näete, selle kohta ütleski. Näpi võtta. Bandiidid olid nad, nägid vä? Sanava vits. Ja puhtes hiina keeles. Samas jõud see siia, vahe öeldi mulle. Kas te tulete? Oi, Tainas, te tulete. Ärge tulge. Eile ei küll seal ei olnud. Eile me ei käinud nii kaugel. Aga läksid tagasi. Ei siit küll. Ei, siia pole käinud. Nii. Mis mäbi peal näitab seal?
siin näiteks kollekt on siin peal. Mis kollekt? Äkki see ongi, et sa pead nad ära tapma, siis sa saad nagu, ta oli mingi boundaries oli, vaata, sul tuli kiri. Põhimõtteliselt nendel on pandud nagu siis võibolla see county või vaata seal. Nii. Ja kui me pidusime nii veel mingi, mis kas on. Võime minna proovima, kui pärast. Aga võtlen loomad. Kuule, teer on peaaegu tulnud. 7. Tieri ma tahan maha võtta enne. See on äge mäng, Fred. Ma pole veel kalastamist vaadanud, aga siin on ikka loomade tapmine on ikka kuradi. Pead ikka taga ajama. See lihtsa. Ma hakkame enne obus teimima, seda puhitab olema. Ai, tainatakse siis täna. Kas sul on kõik vajalik ära õpitud? Ma olen õpitud kõik. Ma olen vajalik. Ai, sai pihti väga hea. Need on seal. Kõige olge seal. Aga kuidas see käib siis? Ja nüüd saime ohu. Natuke neid saime lederit. Kuna on kõige vähe. No. Ma arvan, et sul ei maksaks miljonit seal praegu. Oota, oota. Praegu nüüd on seal. No mingi viis või. Leveli vennud on raisult seal. 23, 20. Oi. Ma nevinud, et ma arvan, et sa ei ära praegu hakka neid seal võibolla. Aga nad kaotsid akru ära, et teatud kõdatud maa pealt. Aga kui sa surma saad, siis su asjad kukuvad sinna maa kõik ja tead seda. Jah. Äkki ma peaks saad meelitama oma maja juurde. Ma arvan, et see pole hea mõte. Meelitaks saad enda maja juurde ja siis saaks teada. Tegema paremaid noori ka. Tegad mingid võimlemis asjutusi seal. Ei, tuleb ikka mingid kambaga võtta. Ma olen testinud, ma ei saa ju. No ma tean, siin kindlem. Võtta. No mida, mis lask see oli? Oi, seal on 4 tükki veel. Ei, 5 tükki on seal. Üks on mingi tegel 30. Ma sa ikka ei saa. 46 damage'it tegi näinud või? Keegi tegi mulle 85. Ai. Ai, toiva. Jookse. Aga ma pean selle ära panema, siis jooks kiiremini. Nad ei rohkem jaanud midagi. Ei, no kui nad tagasi lähevad, siis on nagu küsimus, et ta... Kui sa nii vähe tähisid teed, tead ka kaua sa pead seal toksima või?
kaua vist. Kuule, Kirmeta tegid mingi 170 tänisid ja pidid ka mingi 5 korda pihta saama. Ei tea palju elusid muidugi vahelil on elu vahe, aga... Ja või eks... Ma tahaks teha need teised stationid ära, ma tahaks teada, mis siit saab. No, siis sa pead otsima parema kohanud tahtsid. Me teeme praegu siin ära ja siis liigume edasi. See ei pea kolima kohe. Oh, me veel 21 siga. Seda võib meelitada. No, not you. See tuleb sulle tukka. Oba! Nagu jooksega, siis vahepeal sa nagu jookse ka. Sa 13 damage'it tegi mulle. Pea aegu. No notsu, tule nüüd siia. Vana nipp. Meil on tehtud notsu vaatlustorm, näed vä? Vaatlus versus turistamine. Vahepeal jooksega, siis ta nagu jääb seisma. Puhkab. Puhkab jalga. Oota, jälle praegu tulista, näete ju. Sai pihta, sai pihta. Ma pean õppima hoo pealt ka tulistama. Ai, juba pilu. Ai, no nüüd sa tegid niuksed trikke siin, ma ei saa siin. Mhm. Ai, just siis hakkas jooksma kui ma tahtsin teda tulista, nüüd sai pihta. Üks hääled, notsu. No napilt, see oli praegu napilt. Tulista. Kalda kuule. Sai pihta. No kuidas sa sinna tulis silma sellest aru ei saa? Anna nüüd nahka mulle, palun. Fine leather, palun. Kohned fine haid väga, jah? Kohas haidi said ka? Achievement on hakkas põu. Ai! Jaa! Nii. Mis on sellest Eitseli jaoks siis tarvis on? Võtta kohe. Ma olen ära repeerida. Päädi vaata. Selvesti repeerima muidu uudast. Palju sul vivul on veel? Repeer? Kas ta töötab? Ei tööta. Mina siin vaja võib olla. Võtame äkki on puitu vaja vaja. Ma pakun, et äkki on puitu vaja. Seal on level 25, see on horse. Ah näe, seal on hobunene. Hobuse jaoks oli vaja teha ühte asja, mingisugust heina ja siis oli vaja teha midagi veel teha. Aga kas seal on nagu tähtis ka, mis level see on või? Ei, vist mitte. Ma ei tea, ma pean testima. Hobus seljas saad sõitma ja siis sadulas püsima ja midagi nii. No vaatame, kohe saame teada. Video pealt ei tundnudki nii raske. Aega võtab. Ma saab, et siis ikka mingi seina, et ei kõige ära õtuma kõige või siis või? Ei, ei. Kui sa siis näed? Küsid nii mõelda. Mille
27 eurot. Jutsik on seal. Jookse siin. Sa saad ju põrnessi ka ehitada. Jah, kui ma ehitan. Ma olen suuremaks tegema maja pealt. Saan varanud äkki. Nad ei ütle sulle, mis puudu siis jääb. Ma ei tea, jah. Ei varanud. No mis siis on vaja? Stroo rõppib olema ja kõusai on puudu. Põuli on ka puudu. Aa. Ma arvan, kodus on. Kõus on, ma tean, et on. Aga siis võtame ühe selle maha. Lausa koju. Nii. Näin, see su relv oli katki, mis iganes su käes oli. Ah, läkski katki, jah. 17. No, miks sa nüüd ei tulista? Ma vajutasin. Ta vahel ei tulista, me ei saa sellest aru. Jookse, jookse. Lähed, alt läbi. No hea paiga peal näe, siis on väga hea. Koppa! No nii, hakka pihta nüüd. Fine. Nuga läks katki, see on alati hea mõte. Kui sa panid see nuga siis? Ma ei tea. Teeme uue siis. Crazy, crazy. Ma tähele, see kõrdi nii väike on see. Siin peal on näha, õõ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 
nii . No , me veel ei saa . Üks põun on puudu , okei . siis on üks põun puudu . Chat on täiesti tühine , mitte keegi ei räägi . vaata , mis päeva ülesande on , peab päeva ülesande ära tegema . nojah , hästi sai punkte , mul on üks asi üle vaatamata , see videosse . Kuidas käis see kuramus ? Mingite asjade müümine on ka igapäevaselt müüa tehtud , palju asju saad ka seal koini kõvasti . kohe läheb see ka katki . nii , et vaatame päeva ülesanded , päeva ülesanded . Teili kilgu eest , jälle kaheksa teer . kaks on tapetud juba . kurat , sama jama , oota siit peaks olema see ka ju . mis siis on kopper , näe , täna on teine asi , kopper , polts , aga mul ei ole polti vaja , ma ei tee poltiga midagi ju . mul oleks kopper arvasid vaja . Grass on sama . okei , teeme kill selle ära ja okei , siis peab polti tegema . Grass . sa ei pea seda polti tegema , ta annab sulle pärast uuesti vesti ju . võib-olla annab jah sama mingi . ei , ta sai juba kaks korda sama . siis võib-olla sa ei pea . siis teemegi need kuradi deerid ära praegu . muru , kõvasti muru . nii . ei tea , kohe saame teada , kes see on . rebane , oh , noh  rebane , siin me ei olegi tapnud ju ka . tuleb sind ründama . väga hea , tule , tule . nüüd ma võtan oma uue mõõga , mida ma pole proovinud veel . lööb veel teist korda ka , palun . kolmandat korda võiksid lüüa ja veel ühe korda . oh , nii kiiresti lõi vahepeal või ? ei no , siis oli ju tore . tundub , et see taktika töötab . väga hea . ja , ja . või umbes rohkem vaja on , sul läheb ka haamer ka katki . haamrit on ka varsti vaja , no siis teeme pärast järgmine üks haamri . või mulle tundub , et läheb . siis teeme kopperhaamri . järgmise . kõigepealt sul on vaja kopperingot nüüd teha . ja , ja . mida me teeme ? ma saan nii aru , et kuidas sa sellest . me teeme , kõike teeme . kõike teeme . seal on level 22 mingi , lähme vaatame .
Noori tegema. Aha, see juba kardab. Jah, oligi. Nii, okei. Teeme noori juurde, Aa, tähte on vaja lihtsalt vajutada. Okei. Ja mul on siis teada. Kui palju liigu, siis ta ei lähe Korras. Üks oli veel. Ongi nii, kui sa tale väga näed järgi jookse, siis ta ei jooksegi sulle eest ära. Üks on siin ka. Okei, ma võtan selle siit ära. See on hunt. Ongi kaks hunti raisk. Hundid las jäävad praegu. Seal on keegi 17, 12 ja... Seal on palju veel. Oho, teie olete, no väga hea. Oi, aga seal on... Ah, see on notsu, see ei ole võinud. Ja küll, hakkame sinust pihta. Pum! Aha, sa ei tea, mis edas sai. Väga hea. Seisa seal. Aip, liin. Mõtlesin, et saad sinna. Muidugi ei näe sinna üldse. See on. Nimi ei Aha, kui sa ise nagu järgi kõigepealt jooksma ei kuku, siis ta nagu väga kaugel ei lähe edasi. Jaa, aga siin on lehed ees, sa aru ei saa siis või? Ei, ma saan aru, jah. No sa räägid siis, no lehed on ees, et sa läheb, ma ei näe ju midagi lasta, lähen ju tühja vaata. Putsi, kus ta läheb? Kes sina või? Sa oled vist kõige teine. Seal või? Ma ei saa aru. Kuhu sa läksid? Ma
siin kuskil see teine sai ka pihta, ma ei tea, et siis on siis. No kuskil siin, aga ma ei tea, kus ta on. Ta, ma ei saa aru. Okei, seal on hobune, ohtlik hobune või kuidas see välja näeb huvitav? Võiks su pabjaga tulnud. Jah. Metsi hobune. Aha. Just, just, jookse kuhugi poole. Jookse niimoodi, et... Sai pihta, nii... Jookse nüüd niimoodi, et siit välja võpsikust. Kiil. Ei, tainas just liikus, kui ma hakkasin. Väga hea. Nüüd saab, nüüd saab vana, või panen tema vana ära, vaata, mis siit saab siis. Või panen tema vana ära või? Peel. Mis mul puudu jääb? Hard wood ja straw rope. Ta võib otsa, on kilves olemas, sa kilve tegid. Jaa, jaa. Jää. Kes siis seal veel on? Ah, veel see. Siit ma saan hard woodi. Kuskilt peaks tulema natuke. See oli vist natuke teissuguse kujuga kujuga. Jaa, jaa. Igalt tähed tuleb natukene. Peks ma lihtsalt. Mul on igas puitu vaja. No miks sa nüüd käest ära panid selle? Kas sa idioot oled? See on horse, see on ikka see horse. Teimitud hobune on siin. Seal on sead. Nüüd sai aartunud
palju seda enne saad. Nii, aga ma arvan, et see oleb ikka samamoodi. Näe, saab veel, jah. Kes see on? See oli mingi muu või olnud? Tule välja siit, kes sa oled. Foon, kes sa on faun? Seal on ka magav hirv, tere. See jooks mu sülle. Ja siin turista mul on seal oma elukas. No kus teid? Ah, see on väike hirv on Pavli. Kas nii ei saanud siis pihta? Miks ma nii pihta? No, come on. Kuhu nüüd lasi täiesti perses? Ära nüüd lase lahti vibust. Oia all vibu lõpuni välja. Täiesti homo. Ma ei saa sellest aru sellest vibust, kui kohad nuppu alles. Ta venitab 5 aastat enne kui ta laseb. Täiesti imelik. Ma vajutsin praegu hiire nuppu, nagu vajutsin, 110% vajutsin. Kuusteist, kas see oli 15 või? Jurade, ma siin on neid niimit... Ah, sina oled. See on hea mõte, ikka peksta. Aa, suudaks vibu katki. Mine palun perse raisk. Noh, ei pannud tähele seda. Ma ei tea küsida, mis oli vist mingi pool ja olla. See on ikka küll mäng raisk. Ka väga õrnad asjad on siin kuradi. Siidi näpuga tuleb ainult puudutada. Kohe on katkina. Kus see nüüd on? Sina olid seda. Ei olnud. Ma ei tea. Täiesti olnud.
15 äkki see seal. Stop pidur. Oh, vist sa ei panin noa kätte. See on mingi udu või? Või see on üle? Grass on tehtud. Üks tee on veel. Kolme. Kopperrock. Okei. Okay. Seda nüüd teha, aga no nii palju kopperrocki ma ei kujuta. On kuule, ongi vist vihmane ilm kisub vihmale. Ei pole siis seal saja vihmast. Seal on vihmane ilm. Vist nii, jah. No pisele, kui sa tahad koppelingotit teha, siis võid neid koppeli neid kiveviks. Mm-hmm. No, tere. See oks vastu kivi, jah. Palun, jäägi siia jooksma vastu kivi, mulle sobiks. Mulle tundus, et ta jooksis vastu. Teist, kolm, teist. No meelde jätta, mis leveli oma me võtame. Mm-hmm. 12 äkki, ma ei tea. Juba siit koht, kus teid võtta. Kuule. Oh, sa panid ära, sul oli vibu väljas. Yes. Nii, klei. Tehtud, mis veel? Defeat 6 bars. Voh, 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 voh. Mhm. See on juba parem. Vaatame, kui on mehed on. Mehed täna tahavad saada. Tämä siis sinu osalt maha. Kui sa juba künnitsin. Otsa pähe, 3, 5, 6. Ohohoho. See oli hea mun näide. Siis on rohkem tänid. Ai.
mõtlesin , et tuleb siit välja . Hombuna. Palun, pöör. Mm-hmm. Nii. Jäägi mingi ulme kindlus on. Rebane. Level 4. Aga jah, saame proovida oma uut seda. Kas mu kilp on? Mul ei kilp ka. Kas ma panin kilpi ära? Võibolla panid ära selle. Kus ma teha saan seda? Sul on üle ka algülas juba. Matukene jah. Saks minema. Jah. Haa, võtame siis see. Valmis jah. Kopper. No, kuule, rebane. See on tegelikult hea, et ei jää ootama vaata, see on tegelikult äge ju. Aga jah. Peab minema kodupool asjad ära panema. Tuleb ühe poole korralik. Rebane on seal nüüd või? Jah. Kuule, no mida, mida? Me hakkaski sadama. Noh, kura, sai üldi päris käve. Maa aurab kohe ja päris äge. Oho, oho, võrku lõi. Väga lahe. Kodu on 449 meetrit. Seal, jah. Ma ka lähed uutsid. Jah. No jah, jalutame siis. Mõtla, ma ei ole seda panna, ei saa midagi juba.
no sinna naja või saaks pilved lähevad ära. Vaat tehel. See on üle äge. Nii äge oli. Päris kaugel tuli mõõrust siis. Sööma. Otsast peale. See kinni minust see kurra, ma olis pannud sudima. Hoole veel 25 rebane. Tule siia. Ja muidugi ja kinni siia vahele, see on hea mõte. Vajutan pikka klappi tibiilik. Ei. Sa ei saa, millisest nupust sa aru ei saa, ma vajutan pikka klappi. Täiesti loll välja. Sina tule. No, vaheta relva. See on elus seal, ma ei saa aru, on surnud. Ei ta vist jooks minema. Elus. Mille
jäi võitlus pooleli. Seitse. Ei. Vajuta hiire nuppu. Tubli. Nüüd sa ei saa. Võtta see põõsas siit ära, kui sa ei saa hakkama. Nii jobu mees on, et ei suhtu. Ei võtta seda ära. Kükita siis. No see oli praegu mängu viga, konkreetne. Kolm korda lõin ja ongi kõik. Pead kõvasti rohkem nahka saama level 25, sest. Selle vahest. Kolm rebast on käinud. Ma ei kuule mitte midagi, mis sa räägid sellepärast, et mul on äike. Mingi mees. Vaatame siit aknast. Mis mees on? Siuke mees. Kaika. Kirjutu. Miks ta ei kirjuta siia? Kus see? Saab vist jah, aga kus see käib? Haa! Okei, hello, now I hear you. Ma olen vist liiga kaugel, ta ei kuule. Ja ma ei saa rääkida alla mingisugune Enter Ctrl D minimes. Aa, nii läheb kinni, oi kui ilus. Oo, siis meil on tehtud raw meat, me peame uuesti proovima. Ja, jah. Konnad jah. Horn, me oleme saanud horni. See on... Ah, meil oli terve bench kaasas, kui me käisime. Aga see on see mäletus, kui me hästi suur terve, kui seda praegu see maja on see huur. Ei, ei ole.
ma ei tea , kas ma saan selle ka panna siia . saan . ei , ma tahtsin testida , ma ei taha , ma ei pane siia . ma teen selle katki ja panen siia siis juurde . ei saa . See jääb ette . nojah , see on nii-öelda maa , nii maa ligidale ei saa . no siia saab , siia saab . tõstma kõrgemale , kuidas see tõstmine käib ? anna korraks siia , siia , ei saa siia , siia saab . siis ma ei saa sinna ka . no hea küll , okei , teeme siis niipidi , trikki teeme teistpidi . no imeliku putka lihtsalt .
kuidas seda keerata. Sulle edeneb. Kuule läbi. Iga jäse igale poole panna, jah? Ei, no, ma teen oma asju siin, jah. Kurra on kui palju, mis mul ei ole läbi. Aga branch läheb sitaks.
ei ole siis praegu branche rohkem. Mul oli ju neid nii palju. Tegin siia teise korruse, siia panen hakka asju panema. Nüüd sa ei taha sinna, kuidas sa siia ei taha panna? Millise valemiga? Millise valemiga sa siia ei pane praegu, ma tahaks teada? Praegu aia seal foundation. Foundation ütled? Ma ei usu teda. Seal mängus ka mingi oma nipi, vaata mäletan nagu Valheimis oli. Mäletan seda maja ehitusega. Seal on ka mingid oma nipid. No pane oma foundation siia siis. Nüüd ei sobi sulle. Noh, milles küsimus siis nüüd on? Ei kliki. Oota, oot loe, mis sa kirjutab, oota. Must be the floor and pound. Ei, no ma saan aru. Mis, see, mis vigastud sul nüüd on siis? Ta nagu ei kliki siia külge. Mis kliks, mis rekordsid mul nüüd tulid siis? Ma räägin, seal on kõimselt mingi oma nipi, täpselt nagu oli selles Valheimis. Ma mäletan ka ehitsin oma esimese maja ikka nii. No siis ma ei tee siia uust, no lihtne. No. Nii, sa nüüd pane selle... Ah, ei pane ikka. Ei kliki ära. Nagu paneks, aga siis ei kliki. Ja küll, ma ei hakka suga jamama. Ma võtan puitu ja siis vaatame edasi. Ma olen seinad kähku ette panna. Oi, seda spinni piiri kõpane kasutada. Jah. Õppisid ära, jah? Ei ole midagi õppinud. See on ülesanne. Ukse, väike uks pidi olema, mitte suur uks nagu mul. Okay. Seal ei sobinud suur uks. Suur on mõeldud nagu võibolla siis, kui sa teed selle aia, siis paned aiale selle suur ukse vaata. Ei, aia uks on teine. Ei saa sellest aru, sest et see väike uks on nagu nii väike, et ma väga vaevalt mahuselt läbi, et see on nagu... Aga võibolla innastel ongi, nad on ise ka väiksed, siis nende jaoks ongi uks väike. Sa mingites videodes näinud, kui suured on viimuse vannid, näiteks. Mingid me juba väiksed. Mingi hotellides näiteks on näidatud, kus on mingi meelakas. Rooklane ei mahugi sinna. Mm-hmm. Need voodid ka ei hästi lühikesed. Rabbit.
aga sul on vaja kõigepealt ära õppida näe crafting receipt view. Ja siis saad linenid teha. On õpitud juba üks ühele on näe seal kirjas. Ära, jah, jah. Ammu ära. Ei tea, jah. Ei, mitte riideid, ma seda kaltsun. Bänditsid ma pakun. Põrka puures, ei tea, värised. Tundub, siin saab ka nii ehitada kui valge, mis näiteks, et ehitad oma majalides keset vett kusagile. Vist ei saa. Ma ei tea, jah. Nii. Wooden wall, siin oli veel large wooden wall. No see oli hästi suur. Ja kui sa ei saa seda ka panna sul sinna. Oi, see on nii suur või? Issand, kui ilus kõrge. Normaalne. See on normaalne. No näe. Sellest pead alla panema niimoodi. No nii kaks seda ma näen. Kaks seda kõrgus. Mul ei meeldi, kui on väike maja. No. Pane nüüd. Niimoodi pane ta. Mis tõrn? Pane ära see nüüd siia. Mitte see. Hallo, pane nüüd siia. Natuke, nüüd nii. Vot. Üks lehke on see. Nüüd pane. Üks lehke ei sul maja sisse. Väga hea. Noh. Mida hullu. Vot nii on maja reis. Kura, normaalne, ha? Ja. Siia tulevad väiksed. Ta nagu kohe ei taha panna, alati. Näe. Nüüd on nii. Kui siia võib isegi lahti see jätta, siis... Kui ma siia lähen, siis ma siit üles saan. Ei saa. Aga siit ma saan tulistada ikkagi oma neid elukaid. See peab jääma, see on eluka lause. Siin, sinna mulle sai voodi sinna alla. Siia ma saan nüüd lõpuks panna selle. See on nüüd nii palju, mis teisse neid juba lahti. Niimoodi. Lõpuks. No nii, naha station. See on veel vaadu, kui suured teised veel on. Ma ei kujuta ette ka sama suured, kui mahu ette. Oot, kohe vaatame, nüüd võtame järe teise. Mul on valmis tehtud, weaving station. See on juba tõõlnes. Parema vibu olete. Tõõlnes on tehtud, ei ole mis tehtud. Ei veel, nii. Oot, aga selle saab siia alla panna jaoks.
ja ikka ruumi ülemusel. Ja küll, ja küll, ja kui siis jääb üles siis. Raja mulle sitta. Vahepeal ütle, ma nüüd ütle. Nüüd ütle peale. Pane! Ei pane. Ma mind nii pidis. No, kas nii on tõesti parem siis? Sõra tema line on nii, low quality flex ja bark. Need sul kindlasti on. Või fuudi, see on siia. See enda vaata sinna seisse, mis sa saab kaas ju panna. Nii. See ei ole kaste vaja. Moor, aa. Ma teeme korralikult. Niimoodi, mis ta siin näitab? Upgrade any quilt teh 01. Furnace, collect copper ores, kus see on mul tehtud, see on tehtud. Added furnace. Furnace, kus meil on furnace siis? Mis see keskel on seal koonusega? Oodad. Small trapid. Basic essence. Jaa. Kabinet. Kus on pöörnes? Aga see siis see, mida mina püsisin. See. Wood on shield. Ei, see. Ei. Arhitekt. Kuule, arhitekt bench äkki on vaja teha. Ei. Kolm sammu paremale. See, mis see on. Kuas, seda on väga teha, see on obusele, see on obusele, tobus teimida. Mine üles pool. Common course fodder. Dry fodder. Äh, sul ei ole õpi. Ikka õppisid ära, aga siis peab olema. Crafting recipes. Näe, siis saad õpita veel sewing ära ja täin. Näe, smelting on õpitud. Construction, oota, see läheb siit alt. Empty wallet. Asja. Right. The copper's coin siin. Ei, aga sa vaatad viilingut ju praegu. Jaa. Ja tanning on see. Mine prospecting. Siit läheb smelting. See furnace tuleb. No siin on olemas mul juba ja. Furnace, õpitud. Aga milline see välja näeb, siis vaata, kas sul on siuke pilt. No ei ole siuks pilt, ma tean ja näen ju. Construction. Mini. Workbench, learn how to build all kinds of constructions. Ma arvan, mul on vaja arhitekt bench ikka teha ikkagi. Aga tee siis. Sand, copper ores ja clay mine. Näe, kõik on olemas. Nüüd kui mul lei on lei nii veel oli vaja copper ore Mäppi peab need sildid ära vahetama, aga ma ei saa siit jõudu vähem aru. No, kui suus eel on? No, siit on näed tulnud linenit. Kas see rohkem sa ei taha teha? Aga teed tuli. Nii, linen. Nüüd me saaksime teha bandage. Bandage on siin. Bandage vaja.
Wildflowerit ja muud asju. Nii, wildflower. Ja muud asju. Nii. Teeme bandagit. Teeme... Mis üks? Mis mõttes üks? Ei saa olla üks. Äkki ta ei tee rohkem korraval. Ma ei tea. Ei tee, jah. Siit. Kaveri nagu bandisest on helta mihi. Kõigi nõrguke on see bandit. Tuleb pärast parem kindlasti. No, see on ka kindlasti lahmaatin. No muidugi. Mis on kõrval? See peab olema ikka ülisuur kindlasti. Kõik on nii suure. Nii, no üldse. Ma olen maja suuremaks ehitama. Näe, siin on nüüd okei. Toivo. Oi, jõppemu. Siin on nüüd asjad. Vaad, mis pensid seal kõik on. Oi, kui maailma. Parem on kõitused. Õlnes, kinn. No see kinn jääb. Õlnes läheb õppima, kus olen kõikud. Aa, näe, kinn jääb. Klei prikkideks. Klei haart. Näe, siin on toitu teha. Delicious food. Kõikalt seissi neid nagu selles valdheimis, kui oli mäletad, kus seal tuli neid seissi. Parendused veel ja... Fox Den. Mida või? Reis to reis, Fox. Tein nüüd Foxi ära, ära rävit oma, aga... Jäänäsi oma ka. Valju, et see toitu. Ai, räks on see, kus sa kalasid kuivatud. Ei, no, toot sulle. Midagi e-forsile. Arpetes. Aa, siin saab teha vibusjäki. Kleimain 45. Olemas Stone 30. Sand 40. Põhimõtteliselt on olemas. Nii ootsa. Ma olen ainult kui Stone 30. Hotel ei saa kuna otsa niimoodi. Pead. Ma arvan, et see jääbki meie elupaigaks, ega siin muud vist ei ole. Krepi peal käib puidu kõndimise hääl, aga muidu ei käi. Ma olen ilusad kõrged seinad. Normaalne inimese tunne tuleb peale vaim mahub sisse ära hing. Väike kuskiga oli kõrg. Sellepärast on suurtes paleedes ja kõrged laed ja kõrged võlvid, et siis aura ja kõik mahub ära, mis ma olen terve. Siin on nende stationides on nii palju ruumi, saab panna oma asju. See on hea, jah. Ei peagi tegema ära nüüd, kui oli teisi asju. No, 4 minutit. See on millest, kas see õue tohi panna või? Nii, mis me siis jääd jääb? Õnneski, kas see õues käima või? Ma kuule ka panna, jah.
aga mis see bändi tükk rohkem ei näinud. Aa. Tahab ühe tegemiseks 14 kuud asju. Jaa, see on ulme. See on debiilsus. Ma kuulutan, et see bändis ei ole veerandit nii hea, kui ta... Nii oota, lõkke peab tegema. Tõmmasin lõkkema. Võtsin ära siit ma eest. Ma teen lõkke nüüd siia, ma arvan. See koht on kõige ägedam meie baalis. Tulla rõdule ja vaadata. Merevaade. Jaa. Järvevaade või mis iganes see on. Reet, siin saab kallale minna, näed või? Siin oleks pidanud mu maja ehitama siin sisse. Varsti lähme kalale ka, ära muretse. Mis see laimu nimi oli? Läks juba meelest ära. Ma ei mäleta. No täpselt. Myth of Heroes, Empires, Myth of Empires. Muidugi Empire, muidugi iinakad Empire, ikka peab Empire olema. Imperiumi. Siin ei saa väiksemat kuidagi teha. 2 minutit veel, ma arvan, ma saan võtta teise aineid seniselt alati. Ah, nahad. Armor. Koos armor tuleb teha. Teeme endale parem armori. Mis oleks vaja läheb? Näe. Bronze armor. Ei, mul on ma core side armor. Copper ingot. Siis sa oled põhnesse tegema. No mida ma teen siis praegu? Copper ingotid lähevad ja siis me saame teha, näe. Kaks, meil on kõik muidu olemas. 2, 4, 6. 6 copper ingotid on vaja ja siis meil on korra. Flawless haid, vaata, näe. 2, 1 real haid või flawless haid. 2 fine haidi või flawless haid. 16. Ai. Twain on mingi eraldi asi, kui näe raha võtta. Kõiki poole. Meil on empty walletis. Jah. Nii. Ma kuhu nüüd selle panen siis? Mis ta teeb selle? Hea küsimus. Put in copper coins. No paneme 24 coini walletisse. Oh! Wallet on mul. This wallet is filled with 24 copper coin. Ah, äkki sellest saab siis osta mingi hetke. Te ei tea. Nii. Kuidas meil läheb ahjuga? Ahi valmis. Äkki selle kõik sõu, et sa kuulid panema või? Oota. Või ma kujutan. Ei, ma ei tahtnud sõida number 8. Saab tuppa ka panna. Miks panna õue, kui saab tuppa? See on nagu nii mahu need asjad sinna ära, eks sa ise võtta. Seitsi nüüd tuleb nii palju, et sul on vaja suur palee ehitada. Ei, ma ehitan siia korruseid peale, vaata. Oota, siis teeme raua korruse, teeme järgmise korruse, vaata. Kus sa lae teed? Mingit lage ei ole, aga tuleme teeme, vaata. Lageta vajaga.
mingit lage . Lage ei ole vaja . Kuidas mul see rõõp sai otsa ? Tee nüüd throw rope hästi palju . Nii , siis me . see peab laiem olema . Ja , ja , ei no me võime sinnapoole veel natuke teha seda . kuigi ma arvan , et mul ongi äge , kui on , teeme pilvelõhku hoopis . siis on . siis saab ülevalt alla vaadata . alt peab tooma kleid ja neid koppe , näe , seal on mingisugune tegelane . sellel läheb aega , oota , ma panen asjad ära , palju mul on . ma panen veel emergency banditsi siia , kuigi ma kujutan ette , et see bandits on igavene sitt  päriselt , et lõkk ei mahu siia alla , ma mitte ühegi nipiga ei usu . mahtus . sugune ikka tal tahab , et sa teda ära teeniks , et see kogu aeg tuleb sinna juurde . sai see kirves käest ära . see oli raudselt ka sul olemas , ma ei mäleta , mis tähega see oli . ja ma juba panin endale ah? . oota , oota , lähme , lähme . ma vaatasin , sul on see raudselt ka , siis sa oled lähemal jäänud . mul on raudselt juba peal . on jah . ma ei saanud küll aru , et see raudselt . praegu ta mind ei näe , näe vaata . muidu siuke ilus hele hobune veel 26 oleks täitsa okei jah  ei , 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 hobune . ei keera ennast siiapoole . Come on , peaaegu olin sinu juures . mida sa pullid ? lähedal olema . ikka väga lähedal . ma pean talle selga saama , saad aru noh . no , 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 no . kuidas sa talle selga saad , kui sa isegi ei oska hüpata ? no , ma ei tea . ei no , ei no miks sa keerad ennast ümber ? Mounted , mingi tuli siuke asi nagu mounted . me peaks tegema selle heina valmis , seal peaks olema , et viskad talle heina ja siis ta hakkab heina sööma .
hea küll , võtame natuke seda vahepealt , siis vaatame seda hobuse asja pärast uuesti . tundub , et sul hakkab kirves ka varsti otsa saama . või poole peal . kui sa vitsi vajutad , siis sa saad auhinna minna . aa , mul sai midagi valmis . teine oli veel valmis . And your homeland . ei . näe , kala ujub . nii ei saa vett . mis ta siin nüüd maha panna ja siis juba saavad mingid ained . no jaa , seda tuleb ka kindlasti teha nüüd kohe  seemned ja asjad ja mis siin tulevad kõik . see on hea , see vähem puur on siis . ei saa sellest , ei saa üle , see on keeruline . see , mis selle lükkamisega on . nüüd hakkab jah . ega seda raamatut väga kauaks enam pole . näe , activity point seal . Guildi activity point , ühe mehe guild töötab . näe , siin on kellegi hobune juba , kaks tükki isegi . aga see on see mees siin seisab ikka puu juures . Level 26 rindik . nii , me teeme nüüd treppi ja siis paneme , vaatame , mis palju meil kopperit vaja on . teisele korru- , järgmisele korrusele . noh , näe , siuke imelik maja , aga temast saab kõrge maja . ei tea , kui kõrge sinna saab ehitada . no hobune .
jaa , muidugi . tavaliste sammudega ta kuuleb kohe kaugelt . nii . palun nüüd treppi . kus see treppi on ? ma ei tea , et isegi kaks treppi saada , ma pakun . siis mul on vaja . kuna mul on juba on . nii , tahaks panna nüüd . nii . tere tulemast kolmandale korrusele . see korrus , seal on see üle ääre . oh , saabki ehitada nii , no näed . ets ka , siit ta tulebki . füüsikaseadused küll ei ehita . siin praegu ei olegi vaja mingeid seadusi . ei , aga ma mõtlen füüsikaseadused ei ehita . ei no väga hea , siin on , polegi vaja mingeid seaduseid , siin on vaja teha kolmas korrus oma seaduste järgi . ei , ei , ma mõtlen ju ehitus . ja . mõtled , aga hea , et praegu ei kehti . mis veel , straw rope sai jälle otsa . oi . no samas sa võid ehitada selles zombimängus ka ju vaata , kui pika . ja , see oli kõva teema , nii . jälle sama jama , mis eile . no vaata , kui ilus . siia veel üks ja siis ehitame selle . kuramme , korrust kui palju . ja vaata , kui ilus kõrge vaade , noh . see on , siuksed baasid mulle meeldivad , kõrgbaasid . nii , oota , mis meil puudu jäi nüüd . präntsi jäi puudu hoopis , ära räägi  nojah . tuleb minna präntsi võtma , mul läheb kohe see katki . meil on vaja siis . paneme selle krassi siia juurde , siis . siin . kus meil on ? näeme , meil on isegi large wooden wall'i siin veel . mis see on ? False daisy seed . näe , stone hoe tegi meile . sellega saab teha seda , kui ma valmis mäletan , siis sa saad selle . natuke on branch'i veel . Complete wood . see oli see parem puit . nii . Repair , no repair . jopen puhk , kuus haige . nii , nüüd teeme selle suure veel . ja veel . jälle , siia on vaja teha veel .
Mulle see ei meeldi, et siin mingi auk jääb. Ilusti. Paneme ilusti. Ei. Skate. Millisest nupust sa nüüd aru ei saanud, Jarsk? Mis sa teeb nüüd siin? Large full nüüd. Teeb large wooden hatsi, aga kuhu ta paneb? Keegi tulitsis mulle noole. Saad sa aru? Kas see mees seal tulitsis noole mulle praegu? Näe, tulistaski. Kes see on? Või, PVP on ju maas. Ta saab tulistada küll. Aga ma ei saa vist viga. Tundub. Viga ei saa ju. Päris kaugult tulistab. Näe. Okei, no. Ei saa viga ei saa. Igav oli poisil vist. Ei jaoks näha, kas saab pihta on kaugult. Sai. Testis ära. No, näe, kolmas korrus on juba suurem kui teine korrus. Mis on tore. See on, mul on väga ilus kilplaste maja. Mõned augud on küll sees, aga sellest ei ole küll mitte midagi. Wooden wall. Selle ma jätan lahti, aga selle kaugu ma panen kinni. Lippu tõstame pärast kõrgemale. Mõtlen, et kui ma siia... Mul on võimalik siia ka veel äär teha, aga siis ma ei näe, mis siin äärest on. Mul on vaja, et siin näha ei ole vist. See on väga hea, siia me ei saa panna, siin on need. Nii, nüüd tuleb panna siia see. Kõik on nii suure lahmakad. Aile seina mingit ei taha teha või? Igaks üks seina ennega. Ma ei tea, mõnes mängu see lase ju panna siis pärast seina. Ütleb, et mingi asi ei tapista. Ega ma ei tea, siin on samamoodi. Tavai. Niimoodi, kaks suurt seina. Siit nad üles ei hüppa. Oh! Nii, mis siia tuleb siis selleks, et teha kopperingotid, on vaja 4 kopperoori. Kuidas see tööle läheb? See on kopperoori vaja, kui peab siin sisse panema. Ja ei fuela, mis see fuel, mis fuel see läheb? Näe, coarse fish oil, mis see siis see on? Freshwater fish. Ja siis saab kalaõli. Fuel, ma arvan, on puit. Ei ole. Ma ei tea. Nii. Palju ma ei ole see? Joho, 30, väga hea. 30. Nii, paneme sandi siia ära ja selle kleiga. Kleie sand on siin, kivi on siin.
siis valguse ehitada. Me saame valgust ka ehitada. Näe, saame hanging torch. Straw rope. Of course straw rope. Mis siis veel? Mis siis ikka muud kui straw rope? Muidu, see on nii hea, et imedes läheb sinna passi peale. Jaa, niimoodi. Head puitu me ei pane sinna. Hardwood, complete wood. Ja ma ei tea, mis läheb puitu, aga ma ei tea, ma pakkusin. Võibolla ei tea, mis see või kui. Äkki läheb seda, aga ash ei ole ju see. Ma arvan ikka puitu äkki. No ta on igaks juhuks. Nii, meil on hard. Föör läheb teise sinna vaja panna. Park. Edible. Park on isegi edible. Võt. Võt, mis lugu on. Mis see? Aas on see hool. No jah, võtame seda hardwoodi natukene siis. Neli, because fuel to ignite. Näe, sobib, jah. 41. Oleme 21, vaatame, mis saab. 500. Kukulab 700, jah. 6 läheb vära riiete peale. Mis sa selgi mõnetab, mis asi see kuradi evasioon seal kuradi sellest mängus oli sellest zombi mängus? Mis siis see on? Mis see on? Siin on mingi evasioon, evasioon rate 15%, mingi skill. Aa, see on evasion, ma arvan, see on see, et kui zombid löövad, siis 15% löövad sust mööda. Ma arvan, see on see, ma ei ole kindel, aga ma pakun, et see on see, et siis nad löövad sust rohkem mööda. Ma ei ole enam. Hanging torch tahab copper ore'i saada. What the fuck. Kus kile peaks hakkama? Enne ei arvu oli ka. Oota, aga mis need relvad ja asjad siit nüüd tulevad siis? Aga kiks see? See sai vähemalt upgrade. Any kill tech on ka siin võtta. Sa saad kõik suur kemale teha, ta ütles. Okei. Võtta, kohe. Kill tech. Mis tähendab? Any kill tech. Kill tech on siin. Okei. Kill workshop. Switching up building tags. Watchtower on seal ka mingi näe. Watchtower. Boundary maker. Ma panen vähe. Oli 16 000. See oli jah, mis teha siin. Cross server, teleport. What the fuck? No, igasuguse. Meinas, daily, oota, mis siin veel? Porsid olid. Rock. Copper rocki me kindlasti ei ole. Ma olen ise palju kukkeli uuret saada. Oot, lähme võtame need teeme. Close.
Aa, nüüd pani kinni. Okei, mõistlik. Mis sa saad oma riidele veel teha? Mis on muud materjalid olemas? Nii. Kopsti. Vaatame, kui seksikaks sa nüüd lähed siis. Ikka väga seksikaks. Kõik naised jooksevad nüüd murdu minu peale. Vaatame, aga nüüd riska nii vara veel. Okei, okay. Nii, oota, mis nüüd? Nüüd on vaja vaadata, mis meil vibu, millal meil järgmine vibu tuleb, mul see huvitab siis kangesti. Muidugi see soord oleks ka huvitav, ma arvan. Ja vaata, kui ta soori seda ridaus, seal on see. Oota, kohe vaatame võra, mis siit tuli lahti. Kräpte. Tänning. Carpenter's paint, see on lahti meil. Tänning. Raw leather, näe, tänneri. Okei. Okay. Chewing, make salt, lahti. Seal ei ole rohkem midagi. Virgin. Level 30 on. Need asjad. Ei, aga võibolla sa saad seda bronze swordi teha seal praegu juba selles lisandus küll. Võibolla ka bone sword on. Ah, bronze sword, jah. 4 kopperingotit. No sa selle ära õpilis saad teha. Oota, aga bow tuleb level 25, 21. 23, me oleme 22. Natuke veel, me saame järgi bow teha. Sordi võib ära õppida, just sord on ka hea asi. See on mulle õpitud juba vist. Ei õppinud juba, praegu sa ei õppinud. Ma panen mida tägeda riidat selga omale. Ei veel teeb. Okei, vaata mis siin on. One handed, ma pole üldse õppinudki näe. See on üks punkt seal vaata. Mõtlengi kuhu seda panna. Vaata palju sul. Põu on täis on ju. Light armor. Kas tuleks siia ikka panna? Vaata palju fisikali panna. Ei ole veel 300. Activity point oli juurde. Teimingud saab ka vanna vaata. Teim, jah. Aa, näen, okei, palju hoorste saab. Teim, jah, kaks. Ja veel edasi vaata, veel kahe võrreks. No, siin läheb. Armor on olemas. No, lähme valguse kätte. Jah, no. Võtta, mis nupu see F4 oli või? Ei, millega? B oli. Ei, see on see. Ei tea. Nii, oota, aga kus me siis näeme võrdluseks, kas on parem? Noh, nähtavasti on, aga 81, 88. Vaata, vaata, see Kui palju pole, täita pahe. Kõik on 20 ja 30 ja siin on kõik 80 ja 100. Heat resistance. Oh! Sarais! Korralik macho man. Mits tuleb hästi tutaks kindlasti. Mits tuleb väga ilus, ma vaatasin ilus tutiga müts. Mul tutiga mütsid meeldivad. Kui mütsid on tutid, siis on hea. See mahu see hästi liikub enam. Nii, kuidas meil läheb? 30 sekundit saabasteni. Siis paneme need asjad ära ja siis lähme ja hakkame võtma kopper seda. Iron, või noh, mis meil vaja oli.
Lähme nüüd siia, see nii ära. Kive, no. Kive võtame. See on vist olla seda. Tolla praegu. Mõni mees kunagi üks päev keegi tahab mängu osta, siis... Mul on... See ei ole midagi paunditud vist. Ei ole jah, see on pakkuda. Põun see on veel töötab. Need veel töötavad. Aa, mul on vaja. No mul on nagu nii juurde tegema selle ühe. See saab läbi nagu nii kohe. Ja midagi, kus sa paindad. Nii, aga vaatame. Ei, ma vales kohas oles vintsis vaatame. Kaks arvu, kool sai kolm. Nii, põhul kuus on vaja jõud. Ma olen ära parandud enne mulle. Kuus. Nii. Haaduudi. Aasta ma võtan ise sealt. Mina ma jääb kaas sassi. Coarse lederit oli vaja. Vajan kolm. Kolm. Lisa saab saapalika jalga, ei ole enam varvalt palju. Jaa. Kolm, nii, ja mis siis veel oli vaja? Strohrub, mida teha ja hardwood jõutama metsast. No. Oh. Ma räägin enam üle karv paljad. Aga hea. Nüüd ootas veel seda üsiksega ära ja ma pist lähen magama, kell on jälle 12. Vaataks selle nurumustisega ära siis. See on tuttiga. Muts. Nii, mis me siit peame järgmiseks tegema? Kõutame levedega, ma pakun, et karpertel pents on järgmine, et teha kopperingotit, loomulikult 30. See on alati hea mõte. 30 kopperingotit. Joh, ei tii, ma ütlen. Seda on ikka palju. Mina järgmisele leveli see tuleb. No näed, kui ilus müts. Vaata nüüd. See pole tutt, see on mingi muu asi. Voh! On ikka tutt, jah. Juhuu, jääb! Näe, tutt lehvib ka. Valiga mehed ikka edevad. Muidugi on edevad. Saab seksikas olema. Oi, ma olen seksikas. Oi, ma olen seksikas, poiss. Jaa, ma olen seksikas, poiss. Ma olen välja nagu tõsine Hiina sõjamees. Ma olen välja Hiinast, seal oli missugused, mul on näin filmides. Näe, no seal on kohe rebased, kes tahavad tulla ja proovile panna mind. Kas on nii rebased, kullakesed musilullid? 206 damage'it. Ja nüüd palun jooske siia. Kolm rebababababast. Oi, kustas te jooksete siin mul? Näe, Fred, see on minu rebase jahtimise torn või ükskõik, mis muud loomad. Ai, toivo on öelda. Rebase või undi või? Kõik toredad pudulojused saavad siin noole perse. Sul saavad noolad kautsa, ma arvan. Saavad, jah. Siis ma lähen alla ja teen neile kuti, kuti, kuti. Kolmele No, mul on ju uus armor selles. Et siis arvad, et on nagu... Ei, no kuna kõigil on põhimõtteliselt üle poolte elude läinud, siis ma võin teha küll natuke neile. Aga võibolla sa võtad ühe enne maha. Ai, ai. Kas sina nüüd, palun, kes teist aeglasti hakkab liikuma? See on nüüd teie aeglasti liikuma. Kuhu? Palun, te lähete. Ei, see üks ei saa midagi saa paigu.
kutsusin teid tagasi. Nii, palun tulge siia poole. Üks kaks ära. Üks läks kuhugi, jah. Jõhel on kuidagi jube vähe elu siin maha võetud millegi pärast. Ai. Kuule, hei, hei! Teid küll, ma ütlen. Kus ma nüüd tean, kes teist oli tugev ja kes oli nii-öelda viimase piiri peal? Kui kui napilt. No, armor. Parem soodi ka tegema. See annab sulle väga palju juurde kohe. Jah, jah, armor igast täiesti töötas. Ai! Kura, kolm rebas. See on juba macho reis. Hua! Atsa! Noh. Sõike tunne nagu oleks juba sõjamees. Väga äge. Nii, nüüd ma oleksin võtma mida? Aha. Kõigepealt puitu ja siis võtan seda asja. Kive. Või no? No kive ikka võtad seal kopper. Kive. Puuragi. Taastab, vaikselt tuleb näe. Oh, prooviks bändid seal. Ära, ei. No, ma tahan näha. No, põhimõtteliselt töötab, aga mitte midagi erilist. Ühesõnaga, bänditsid on ikkagi siukest, et aga nad on... See on siuke nurga taga parandamine, aga kui samal kui keegi ründab, no siis neist ei ole nagu mitte midagi kasu vaja. Nii, nüüd tuleks leida, kus kohas on. Kas me nüüd lihasime, mis kaasa ei võtnud, aga me saime. Kus meil need kopperid siis saada on? Seal üleval pool oli minu teha. Kas me nüüd saame ühe aamisel ära teha? Ruppi on vaja teha, jah. Lamellar armor, aga see, mul ei ole lamellar armorit ju vaja, mul on... Tugevam ka, või nagu see... No ta on tugevam, aga ta on ju minul on vaja kiiresti, jah, või noh, näe. Level 16 vennad. Näe, sa vaatasid, et saad parema hoodi omale teha. Jah, ma näen, jah. Advance. Ma näed jooks tagasi juba. Stone sitte, jah. Iga see kolinaga kukkus kokku. Võid, mis ma siit kivis saanud.
Aha, see on rohkem Stoni. See oli see kipsum on. See oli kipsum. Jah. See on uus asi, ei tea. Station jaoks, mis otsid 30 koppe viikordid, see tähendab ühe koore jaoks oli vaja 4 ja 120 plus igal pool mujal on ka vaja kopperit nähtavasti jah näe hobuneel, tere hobuneel tule siia niimoodi, et ma lendalt tea ma pean tegema hobusele seda hobuse toitu ja siis proovima Ma kohe teen meile, roovime hobust ka kohe. No, mine nüüd katki. Läkski katki ja see oli tehtud ka väga tubli. Nii, kus hobuse toit oli? Hobuse toit oli see. What's your favorite food? Ei tõinud ühe arvid, ühest kohe No mul ei olnud praegu seda ootama kohe Mul ei otsa see rohi Sigade jahile ka minna vist või? Kuus siga on vähemalt, äkki obuse seljas saab tulistada, see oleks väga hea. Nii, kui see obu oleks nüüd? Vähe veel. Selle mõte on see, et hakkab seda sööma ja siis ma saan ligineda selja tagant. Ma kuulub selle paned või... Seal on unt või siga, kumb seal on? Siga, 24. Level 24 siga, ma ei puutu sind. 18. No, pole ühtegi kõbust. Teame üle mäe sinna poole, vaatame. Mä üks hobune seal. Level 23, yes, vibus, jaha. Siit tuleb vibu. Vibu oleks vaja oli. Jah. Kohe saame teada. Veap on. Goals, haid, twine. Hardwood. Üldse vab see lihtne teha ju. Mine pekki. Ta siia twain on. Twaini sai teha sees uues mingis pensis. Näe. Ja nüüd saab teha aina bone. Aine mul... Oot, oot, oot. Bone, great.
ei , Ford on vanhandel ju . ai , ei seda küll jah . Sponsored . nii , Shield . Shieldi peab ka ära õppima siis . õppima kasutada . järgmine saab head Shieldi teha jah . oota , aga nooled . Stone , näe , siin me saame teha bronze . Bronze arrow . kopperingot . see oli jõhkralt kalliks ju . no küsimus on , kas ta teeb ühe või mitu no. . Amount üks . mine või . see oli jõhkralt kallis . Piercing damage 58 . oota , damage type piercing 100 weapon bench ja mis siin on ? ei , sa vaatad valesti , simper oli vahel veel . ei , see on bow . okei , siis . 46 , ei ole üldse suurt vahet . no way , siis ei ole mõtet teha  vot siin on vahe , Steel Arrow , vot siin on juba vahe . Steel , mis siis tuleb ? Black Iron . siin pole ka vahet . ja Meteorik , no põhimõtteliselt Steel on nagu kõige mõistlikum . tuleb koguda Steeli jaoks . 75 , see on põhimõtteliselt 2 korda tugevamad nooled . siis läheb 10 kaupa , siis ei ole nagu väga enam midagi  ma kohe vaatame selle hobuse ära . ma arvan , et vist ei jõua ära oodata . mäes on kuskilt seal lõpust . oli , siinsamas mäe peal oli hobune . siinsamas mäe peal oli hobune . aga siis avanes vibu ületamisvõimalus . mis ? no vibu võimalus avanes , siis ma tahtsin vibu ületada  muidugi siin on . nudjud . võib ikka allapoole tagasi minna vist . ja näe , horse . Horsi , kus lähed ? ma ei saa mitte midagi aru , kus sa oled . sa oled siinsamas . sa oled kinni siin või ? issand , kui tubli sa oled siin . kas ma palun saan sulle selga hüpata nüüd või ? saad sa jah . ei saa ju . 6 . näe , ongi . hopp , olengi seljas . näed jah ? lihtsalt oli , vend oli kinni jäänud . no seljad saab siis . nüüd ma pean lihtsalt olema siin seljas . ma saan teda nagu liigutada saaks ka . aga tal on see rage tõuseb , vaata , mida rohkem see rage läheb  jäänud kinni kuhugi , see oleks väga tore . põhimõtteliselt on see , et see rage , vaata on ju , siis ta hakkab mingi galopeeruma või möllab siin on ju . näe , obedience , vaata , läheb edasi , näed . kui see jõuab lõppu . siis on teenitud . see oli praegu küll kuradi õnnelik juhus , kuradi vend oli jäänud siia puu taha kinni . no seal oli öeldud , ära midagi tee , lihtsalt ole hobuse seljas . no muidu sa saad nagu juhtida ka teda , onju , aga praegu , kui ta ainuke noh , nagu miinus on see , et kui ta kuhugi jookseb hundi karja sisse või bandiitide karja sisse , siis on nagu mul nagu hapu . aga kõikidel muudel juhtudel sihuke valge hobus on abiks mulle küll . tere , teised hobused . tulge kaasa . sa tahad vähemalt ära katsetada kõigepealt . ehk siis järgmine kord juba  ei , nüüd kohe läheb rage'iks varsti . no igastahes liikumiskiirus on tunduvalt märgatavalt näha kohe . maha ei viska siin veel . vabaa . ma veel väike hüpe , näe , need poisid on siin . see eilegi . nii , nüüd kohe tuleb rage , vaata on ju .
Left right mouse button, left mouse button. Ta läheb minema, oota, 12 oli, me läheme uuesti nüüd tema jälle. Tal peab maha rahuna või midagi nii jälle. Ma saan nagu jätkata sama koha pealt põhimõtteliselt. Nii, 8. Ei nägi mind rais. Kus sa nüüd panid mu selle? Kohe kasutan. Ei, ära mine püsti, Tainas. 6 võtta, idioot. No. Mine, astu. Ai. Ma pean ikka viskama selle junni. Päris keeruline. Aga kuule, ma äkki need teised tainad tahavad ära süüa. Ai, raam. Kaugune kuule. Ma saan sulle kuidagi seda visata. Kas sul on see käes või? Nüüd on käes. Peaaegu nägin. Söö nüüd rahulikult, ära kiirusta, mäletse nagu leht. Sina võtta oma see asi, mis sul oli vajalik. Kubune sööb, rahulikult sööb. Perse peaks olema siin pool. On. Ei ole võimalik. Ei. Sain selga. Mida perse? No vaata, obedience on vähemalt, vaata kui kaugel. Ma saan aru, aga... Vaat see on teiming, ma ütlen. Siin ma tunnen, et tegemist on reaalselt nagu teiminguga, et see ei ole niimoodi, et kuradi... Ise enesest tuleb. Siin pead ikka kuradi eina viskama raiski ja siis ühte ja teist. Ja siis selga hüppama. Selga hüppama, jah. Vanamoodselt ikka selga hüppama kuradist. Kõnnõnnõnnõn. Selga hüppama. Väga hea, jää siia kinni. Jää, trais. No, põhimõtteliselt see viimsins jõuab ennem lõppu kui reid. Oi, kui ilus hobune seal. Ei tea. Sa saad vähemalt ühe kord ära proovida, eks sa saad teise ootus. Nii, no see excellent ja obedience või väga hea, need puud, kuhu see kinni jääd, on ideaalne. Mul pole veel tehtud isegi neid päitseid talle ja asju. Excellent, no läheb perfectisse ka või läheb. Läheb perfect ka. Perfect. No ja nüüd kohe on obedience. Yes!
tehtud. Ei, tead, nii on ei. Ucha ichavaras. Võt nii. See on see hea avuse nimi sellest, kui on nii... Aga kuidas sa olid erinev sulle siis või mis on see käib? Open inventory. Aa, mul ei olegi tale selga midagi panna. Mis on seda? Üks esit teda võistata. Ilus obune. Nüüd sa pead siin ootama. On küll ilus tegelikult, on ju? Mortaali see kildi sümbol ilusti olemas, aga munus siin tegemata ratsmed ju. See on alati hea mõte. Ah, ma saan teha siin praegu koha peal. Oh, see oleks küll hästi. Mis veel vähem sadu, et mis asi see järgmine asi oli? Oota, aga talle peaks on süüa kanna, mida see sööb? Ei, jah. Kogune, kas sa maltsa sööd? Kas meil on? Sama oh, näe, juba krõbistab. Normaalne. Lase käia. Ma korjan juurde sulle kohe. Kurra, mobene. Ucha icha varas. Oota, ma vaatan, ma kirjutasin õigesti pärast. Võin kindel olla, et teis sellise nimega mängus ei ole. Vist. Kohe saab proovida ka seda, et kas seda kas saab obuse pealt tulistada nooli samal ajal. Nii, open inventory. Kõpp. Näe. Oh. No, ucha. Aga kuidas sa nüüd teda juhid siis? Tšua! Kippadiga. Kuidas sa juhid teda? Osad kohe paremale klahviga, näe. Oh, kui ilusti. Jah, heita. Ma vaatan, jah. Näe, see sini on see stamina baar. Mehed! Oho. Plätis. Kui ma tagataks maha. Rekruit. Lokust. Skewer lokust 15 on sul või? Nii vähe tahab. Kuramuks mul on kasas või? Ei ole vist. Mis sul selle klahv? Lokust. Aa, ma pean tegema selle. Ei, aga mis sul seal klahv 4 all on? See on grilled meat. Skruued lokusti, mul on küll, aga ma peaks tegema seda. Mis teine tahab? Ei, see on see sama, mis teine tahab? Leather greaves. Kulo, ootad, ma panen kähku tegema. Kas ma saan campfire teha? Rubberit on puudu. Raam, see on küll praegu odav saamine. Aga sa ohu selle jääb üles, see kaga mäbi pealt või? Vist mitte või? Jah. See on üks kivi. Raam, kas selle enda lokust siis teest tuleb, siis on küll hea uudis. See liha ju ka midagi erilist ei olnud, toores liha. Peale muidugi. Lihtsalt need lokusteid on nagu eriti lihtne saada. Võtad muru ja siis tulevad need kõrvadi siipel või need, kes need on. Pudukad ja grillid ära need talle. Oota, aga nüüd proovime, kas obuse inventori saab asju ka panna. Siis
siis oleks küll kõva ja siis oleks kõige käia käderimas ju väga palju asju saab võtta siis äkki kandevõime suurendaja näe hobuse märk paistab kaugel me tegime hea gildi sümboli selle mortaalise sümboli kaugel punane paistab kohe ei ole üldse küsimust kas hobune jääb level 12 või ta huvitav leveldab ka me ei ole nii kui vaadanud nii ütleme selle puu ka ja siis teeme selle lõkke ära nii mehed ma teen nüüd tee juurde ühe lõkke ja siis vaatame seda asja edasi noh valmi nüüd lõke siia lähedale ei saa panna ütleb okei paneme siia väga hea paneme mingisugust kaigast natuke sisse nii mul lokustid on lokust please if there are enough materials crafting materials pead siin olema tee kõik ära 8 tükki sai ja palju sa tahtis saada 15 või peab neid lokusteid ikka veel korjama siit kõvasti alles siis ei ole midagi nii toidu eest tuleb vend teeb tööd see on normaalne see on hea mõni tuleb joogi eest ka tööd jaa joogi eest tehakse rohkem tööd kui söögi eest jah jah mõni teeb aga noh vähesed hobune ootab ilusti ära ei lähe ei tea siin mängus on veel väga palju mida me ei tea Raido hakkas täna seda või eile juba Mortal Online 2 mängima ja siis nüüd pilvenuga on vaimustuses ja õpetab teda ilgelt detailselt mida ma kuulsin et see on nagu äge ainult õige mehe leidis kes õpetab ta on nagu väga väga põhjalik see pilve nagu õpetada ja perfect match ja nii on pidi mäng välja tulema 25 jaanuar öeldi nüüd siis ära kuupäev Mortal Online 2 siis saab seda tulistada kuukene järjest jälle kas see nüüd siis 100% kindel või no nad ütlesid nii jah et nad selleks ajaks tulevad välja saab otsast alustada nii kus mul palju me saime neid 16 veel mis see tähendab siis palju me neid neli veel siis meil on siis 12 okei okay. Siis saab proovima proovida temaga võitlusesse minna et kui need kämpeid lühendada noh kuule siis ma arvan oleks vaja mingi 4 tükki neid värvata endale või midagi
mingisugused randme Greaves on vist randme need. Ei, Greaves on püksid vä. Püksid jah. Ära testida oleneb, mis tüüp on, kui ta pükstega pärast ära ei jookse kohe. Kasu on siin väga tore. Jaa, no kohe saavad nüüd mõned valmis need lokutid, siis saab ära võtta. Come on, anname nüüd lokutid, mis ma olen nüüd ise ära. Baasis kindlasti on neid veel ka, ma kõjutan ette. Igalt poolt ei saa lokutit näha. Siia jälle. No nüüd peaks küll olema olemas. Nüüd on küll. 7 veel jah, väga hea. Okei. Nii sina tee siis kõige raha eest neid. 99 seda nööri, väga hea. Nii, näe, skorpioni oleme ühe saanud. Ühe konna. Näe, olemas 18. Saad siia. Nii, no mees. Toon sulle lokutit. Kumb see tahtis? Mis sina tahtsid saada? Can eat. Confirm. Oh, porn leader. Saad tal nime panna. Kohukel on nüüd. Kohukel. Mis see edas saab? Läed, kus see kohukel jooks? Minema. Ei ole seal on nüüd. Kohukel. Sihukel. Nii, mis ma teha saan? Ütleb, et e-talk. Inventory. Paned talle follow. Ma saan talle näe, tal on mingi sit varustus. Ma saan talle panna varustuse. Aga mis relva ta kasutab? Mis seal on praegu käes? Praegu tal on see kaigas. No sa saad lihtsalt reiva ka kätte panna. Jaa. Throwing stone ja kaigas. No saab ise valida talle, mis sa tahad talle panna. Ära tal praegu asju sinna pane. Jaa, mis see on? See on HP või? Noo, kuule. Läheb huvitavalt. Mis käsud seal veel? Vaata uuesti ta peal kohe, ei. Saad panna follow. Ja battle mingi settingud on ka, näed. Active, neutral. Selected, okei. Väga hea. Ma nägi, sul oli jah mingi battle, näed. Target filtering. Attack animal, attack warrior, attack player. Don't attack stun target. Vaata, kui hea komment. Set patrolling distance, battle, follow. No, paneme praegu lihtsalt. Praegu paneme lihtsalt jah, follow. Nüüd vaatame, kuidas sel läheb siin. Ai, see ütles. Proovi, see selga vaatakas tuleb sulle järgi või? Kui ma ei kujuta ette, kas ta jõuab sulle järgi.
endale paremad viided selga saama. Nii, vaatame, kas me saame tulistada seda või hirve seal kobuse seljast. Selge, ma olen su kõrval. Linn. Ops, see küll. 418 damage. Kas obuse pealt saab rohkem damage teha? Eks see asjad lihtsalt näkku. Ma vaatsin, et tegis üks paar juurde, näed või? Rescue, mis kuramuse. Tag target. See on selle oma. Okei, okay. Tai lähme praegu baasi. Vibu teha ja värgid. Jaa, vibu, jah. Ja selle tüübile ka mingit, siis ma ei tea, mingi relva kätte. Ja riided mingit selga. See on praegu katsetamise järg sul. Nõnn. Näe, see on poole elu peal see kordi irv. Joppen puh, mööda. See nüüd see õigele puhule või? Oota, võtan irv. Turista? Ei loomul. Kuule, aga äkki sa pead äkida süüa ka andma, vaatan kuidagi. Ma mõtlen sellele mehele. Vaatame, jah. Võtab praegu see irv. Oppa! Väga ilus. Obune, me võtsime irve maha, lähme. Näe, kivi ka siin. Kaks asja, no mis... Nii, kõõd ma tahaks. Võtta ära praegu minu ombuse selga. Okei, okay, niimoodi. Open inventory. Seal veel on asju. Oota, aga ma lasin teid testi siia võtta. Näe, 500 kilo on kandevõimet. Saad sa aru? Vaat nüüd omune ma tunnen, et sust on kasu ka midagi. 500 kilo on sul kandevõimet. Sellise juhul on ju bueno ju noh. Nüüd me lähme sinuga ühte kohta. Saame väga palju asju tassida. See on hea uudis. Inventori. Ei seal üleval vaatada, seal on mingi üleval. Tema pidi juures üleval, mis need on? 74 leveliks võib ta välja minna. 400 AP, ta on rohkem AP, kui mul siis ei ole. Mis sul oli pärast vaatama? Näe, tal on ka, mida ta õpib. Saad tale panna ise vist. Kui puudid on seal? Kuram, tundub huvitav. Läheb huvitavaks. Näe, ma panen talle siia selle toidu. Aga ise ei taha süüa siis või? Mis sellest ei saa aru? Aga... Pain sulle siia. Kas ta süüa tahab või ei taha süüa? Vast ma panen paindule siia. Äkki sööb. Ta on meil 4-8, aga nüüd me saame mõelda. 150 kilo. Mis relva ta kasutab? Level 82 on throwing.
39 on põu. Light armorit kasutab, see on hea. Lumbering. Mining peab veel 129. Panna teda kõrvandama ja mining. Tegema ka vist. Ta näeb vibukütt on. Peab veel 106 on hunting. Ah, see on hunting. Plant. Vaata, mida ta siis nüüd kõike saab teha panna. Siege. Armorer. Ära räägi hullu juttu. Praegu ta on põulaarm on see, mida ta kasutab. Kas ta make punkt on? Ei ole. Aga mis need on? Pean tule tegema mingisuguse relva kätte parema arma. Nii. Davai. See on küll huvitav, et põhimõtteliselt võid üksi mängida ka ehitada omale armee ümber. See on hea, jah. Soolo mängija tunnistab. No, on küll tegelikult, ei ole siis. On. See on küll hea, et obune kuramuse. Obune 500 kilogrammi on kaalu juurde. Ma tegin minu mitte kolm küsimus, et kogune suurem osa. Siis juhtub üks asi, ma ei tea, mis siis saab. Kus sa tead, et panna näiteks praegu kive võtma? Et ma olen tema kive võtma. See oleks küll hea. Ei, aga saab siis panna ju. Lähen ise magama ja hommiku hakkan üles vaatan. Oho. Nii palju kopperit korjatud. Tubli poiss. On koti toitu täis. No nii, lähme edasi. Kuse ka panna follow-ma ennast veel. Kuule, kohk on level 16 juba. No tegelikult on see väga obune. Obune on... mina ei tea. Ei, ma tegelikult obuse level ei tõuse. Ma ei ole ikka tõuse mingis, kui kiiresti üldse saab. Ma ei tea. Siis selle tommi selle level tõuseb ise, näed. Olegi oluline, et see peaks kohe mingi kõrge leveliga võtma ta. Noh, aga see tuleb ütta. Väga tubli. Ainu. Näe. Jooksupoiss. No, nüüd ma tulen ennast juba natuke nagu lordina vaata. Mul on hobune ja siis mul on jooksupoiss. Selles mõttes on kõik õige, noh. Mäng liigub. Mäng. Teise ka ära kuule. See väärs, et teise kõik ära võtma. Mäng liigub õiges suunas. Õnne, Fred. Need on hõivatud zombi mänguga. Oh! Näe, hunt. Kaks hunti. Ei jookse täna. Teda oli 16. Ma jooksen ju. Hobust rünnati. See rõis. Kaugel. Kaugel palju tulete. Ta nüüd jooksid meel. Täitsa paher. What sulle? Ma kuulma selle kohta, kuidas see asi töötab. Ma pean vaatama videoid, jah. See tüütne tuleb nii sama, teda ei ünnagi. Jaa. Nii, kus mu see kõrgi baas nüüd on? Arvan, et teda hakkavad nad ründama siis, kui sa paned nagu selle tema peale vaadata, et ta ründab, nagu et on agressiv või see, siis saab valmiselt teda ka ründama. Kus
rebased , aga kus mu paan on ? paas on seal hoopis . paned jah , kutsid . jälle hundid . samad ma arvan . täitsa crazy . näe 50 damage . Wolf on juba natuke damage'it saanud kuskilt . muidugi ma ei tea kust . hüppa maha nüüd siis seest . jooksupoiss jäi jõudnud järgi joosta või ? kõhuke tuleb kuskil , aa näe hunt tuleb siit veel , teine ka . see ka võitleb või ? aa võitles , nägid ? äkki tema lõi siis vahepeal seda teist seda hunti või ? tema äkki lõi jah . hobune on ka saanud tämmitsit natuke . Lobune on ka tugev , väga tubli jah . selle peab panema juurde , mingit jah , parema relva ja paremad liided ja . see saab sind aidata . kuule , nii saab hunte maha võtta . hobusele saab armor ka teha , hobuse armor . oli jah . seda vist vähem tõmmitsi . nii võib isegi mäng huvitavaks minna , kurat küll . noh . tutvustada siis oma urtsikut . ma tutvustan sulle kohe ka . siin oli veel see , ma vaatasin . kivekorjama , aga kivikorjama siin väga ei jõudnudki . homme korjan , mul on täna , tõmbasin selle uus osa tuli välja see Venom , see oli mingi Marveli film . järgmine kuu tuleb Matrix välja ju , detsembri alguses . saab Matrixit vaadata . niimoodi jooksed sülle mulle , laps see . noh , hobune . on kodu poole . peab vaatama jah , kas see teine armor set , mis minul oli , kas see on parem kui tema seljas või ei ole . et ma tegelikult talle ikka pakun selle tegema , mis sulgi on . ja , ja . no kui alguses paned selle , aga mõtleme noh . mõtlen , kus ma pean hobusele tegema talli siia siis ju . mis hundis sööb ära ta ? Läheb tuppa või ? sõber tuli ka tuppa ju . ega siis ma ei jäta hobust õue praegu , see kuradi kõige kallim vara praegu , sina oled ka siin toas näed kui hea , kuule , see on nagu hobuse hotell , ülesse ma teen selle hobuse selle , äkki saab temaga trepist ka üles sõita , mõtle kui äge oleks . ja siis peab ikka talli tegema . sõidaks hobusega siit trepist üles ja niimoodi kippidi-kõppidi-kõppidi-kõppidi-kõppidi siia ja siis siin oleks tema tall , kujutad ette .
siis kõik vaataksid kõrgelt, et mine perse vennal on hobune hotellis. See oleks tase. Ha? Nii, võtta mobuse seljast ka asjad ära. No Fred, kuidas see nii mäng tundub siis? Juba. Jah. Seal on palju suht asju, mida moja mängudes ei ole. No jah, huvitav. Open inventory palun nüüd, ma vajutsin. Ah, ei vajutsin. Näed, tal on hobune toas või? No, toa hobune. Mis sa oligi sumale veel selle sõbra? Ma olen orjapidaja. Ma olen orjapidaja, jah. Ah, vibu saab ära teha, uue vibu, see on huvitav. Nii, siia puid juurde. Maksimum, palju tuleb siis? 11 paari tuleb, okei, näe, hakkab looma. Varsti saad sina ka armuri selga, level 16 kohuke. Võtad mingi reiva ka tegema. Oben tegema nele reiva, jah, oota, mulle võtan armuri kõigepealt mõõda. Vaati, see lukud on 13. Mhm. Peale toguse level läheb ka ülesse. Kuram, see on küll hea ju. Nii, oota, vaata, mis me tahtsime siit saada. Siit nüüd vain tuleb teha, jah. Nüüd vaini siin. Ja siis... See ei ole ära õppima, see on õppimata. Või õppisid ära, Oota, oota. Nüüd... Mis see vibu tahtis saada? See vibu tuleb teha kindlasti siin all benchis. Jaa, näe ongi. Näe, bronze sword. Bone tower shield. Oho. Ma vaatan, äkki peaks ära õppima, äkki ma saan talle teha mingi kahega ja relva mingisuguse ägeda. Kätte. Subordinates. Näe, tekiski siia. Ta pole söönud midagi millegi peale. Aa, see on level, see mis siit jookseb. Okei. Ma. Ja 74 läheb, päris hea ju. Kus sa näed? Mis siis ütlesid? Ei hobusel, ma ei tea. Aa, hobusel on 1400 HP-d. Mine pekkis on vab see kõva vendi. Siis ei ole üldse küsimus, siin võib mitu hundi ammustada. No mis seda meil? Paneme talle need ka. Nii, okei, tool. Tool. Kus meil on? Weaponite alved vaatab. Selle tuleb teha see. No, nad saab süüa see meie kohuke. Komm on tuhendel weaponne. Mis eelda sa tahaksid vaatada, see on mingi, mis sa tahatele teha? Ah, see ta oli nüüd pole arme, kus noh, pohkud enda pole arme. On pole arme. Kopperingot, 4. Ta juba pole arme on kasutanud, kasutub edasi siis. 4. Seda, nii oota, võtame armori. Paneme nüüd siia alla just võtta. Üle vissi mina on vissi. Ei. Ma panen ikka kõik müssud ja värgid ja kõik on siin. Nagu vaimasid. Kus sa panin? Ah, või siin. Nii. Paremi kui sina. Nähtavasti, jah. Nii, mis su bootsid teevad? Põlgi boots. Greaves. On 23,
No mingi üli natukene on võibolla parem. Hästi vähe, jah. Kui üldse. Ta panna tegema ka sellised, mis sulgi on. Kus ma olen? Võibolla oli isegi paremad. Mis nüüd juhtus? Dear Val, thank you for supporting. Enjoy your early access. Improve game based for your feedback. Ja see on mingi update või mingi asi, no siis tuleb homme edasi mängida. Ühesõnaga, las ta siis täna olla. Oli tore jälle.